Jotono phung kaham. Tini mar khe kwchang suko, tini tei kwchang suko, miya bo kwchang, miya ni sari tini tei bo kwchang kha. Siyari se pura watwi hai khe phai tongo. Kwchangmani kwlwijak se twi bo tukujaya hwnkhe miya phuru kwchangmani. Hwnkhe tini teibo kwchang kha, tini ma tukunai jeska phano. Tabuk 9ta baji tongo, tabuk phano siyari watwi hai khe phai tongo. Siyari bahai charwng tongkha naigadi. Ma, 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 kwchangmani. Siyari ba malai gadi. Ye kota bo mai chagana kisa. Mai chawi kisa malai siri norok bai. Hwnkhe tini ni vlog no norok se sak nai tongdi do. Teisa tha chana muchungo hwnkhe ba miya tha bolong pai tongmani. Kabo songwi tongo, dek bwsa bai norok no kisa phunukgana ani muino. Tei tei bangkha sito kormo thangkha belai khe. Doina rinai, doina sui tongkha. Chana muchung manjak. Liya kisisa songwi ma chana kha. Hwnkhe phulkopi bo songjak, ma khe tha chaya hwnkhe phulkopi bo songjak, phulkopi bai. Omo khe chwraini banta dal rugwi tongo, chwrai hinkhe to mosorok chai maya hinkhe bai, yang hinkhe bo mai. Sobai borok khai rina. Tabuk ang mai songwi tongo, hinkhe mwkhang suya ko, mwkhang sui phaikha tabuk brush rok khai, mwkhang rok sui phaikha na. Erpore hinkhe mui rok songsinai, chwraini bagwi to dal songwi rikha, boksa ta dal songwi tongo, hinkhe mai songbaikha, tei mui songjaknai tongo, mani bagwi tei ani bagwi songjaknai tongo, hinkhe norok tini vlog no se sak nai tongdi paithak jora. Tabuk ang mwkhang rok suinai. Mwkhang rok. Hinkhe tabuk khe ang aswk na, aswk na. Doina ri rikha tabuk kari ri sinai sotwi rok doina rok somrok rijak rok joto jaga no. Jotono ripaijak o jaga doina rok. Sobai godok, sobai bai, sobai hinkhe alu twisa ri rijak bo godok. Gani bai khe songya ko. Tei chwraini bagwi toktwi, toktwi ya takhum bwtwi, takhum bwtwi nagrana. Jono twisa chanai tini khe takhum bwtwi. Ha? Ang to mani. Hwnkhe tabuk omo baja khai rinai. Chwrai bo mai chai tongo tabuk. Ang tha mui songbaikha, laiphang riwi songo, hwnkhe tei doina rok ri rikha karina naiwi. Ang tha bai laiphang khe amswk thokjak bolong, tha bolong khe. Hwnkhe omo khe toktwi baja khlai tongo, jono twisa khe baja. 9:30 baji tongkha, 9:30 baji tongkha, hwnkhe mai chagana kisa mai khui tongkha je, miya phuru 5ta somoi mai chamani se sarikni. Mai chagana. Hwnkhe mai rinai, omo khe kuisa bai phantok songjak, omo khe godok, omo khe ani tha. Chini nogo nogorai rok phaijak, bachwi bai song phaijak, hwnkhe borok tabuk mangso twi phaijak, mangso rok songna, hwnkhe ang bo mui songwi tongo tabuk, hwnkhe norokno kisa phunukgwi tongo ang mai songma rok. Tabuk godok khai nang godok. Sobai, sobai godok. No tero hwnkhe kosoi hinwi do bono bo. Tok bahan se tubu khai bo. Bati kotor. Omo khe ani boijo kusu bai kusu, bo khe tamo jani no yak bai tal khe bachwi no phunugwi tongo, chwrai bamjak bo khe bachwi, omo khe bai kotor, ang bai kotor no yang naisik, yang naisik hwnmani se ayang se interest borok khoroknwi no. Boyong bai boyong jwk no naisigwi se interest nanglaijak borok. Omo khe bai ni bwsala ta chwrai khe. What is your name? Tijusma. Tijus de. Father name lekhe. Father name. Sanjit. Ya. Mother name lekhe. Satok Kona. English bai se phwrwng glai ba bono. English bai se phwrwng di. Sadon Kona. O Bablu, Bablu. Sadon Kona toma. Nuai ta de Riya. Ama. Oh. Kabaddi. Riya khe sar nai khe. Ha? Kurung Nuatia. Oh, na English se swnglai thama sa. Tai tai muno jaga. Hila. Wa English se swngdi. Mother name le? Mother name? Maya. Bohani bung le mana. Father name Siya. Siya. Mother name lekhe. Bro ru. Iro bro iro de. Tata. Tata kha, hi guys ni. Hi guys. Hi guys, kiri baba. Hi guys. Hi guys. Chini nok, chini nok re phaijak ni sako kai. Yong song phaijak chini nok. Yong song. Yong song. Bok tang mai songnai tongo. Mui songnai tongo. Tabuk khe chwraini banta alada khe ruknai, hinkhe tabuk sainai tongo bahan bahan khe naiwi chwraino rugwi rigano. Mosoni vitamin tongle vitamin A, mosoro. Moso kathang chama kha hamo, ono 10 moso kathang chabli no mai chakhai walai. Moso kathang chama kha hamo. Gas on khlai di, gas on khlai di. Tok bahan songmani chwng. Tok bahan songlai, tok bahan. Ini khe. Bwtwi akhol karna bwtwi rwja? Bwtwi rwya kho, moran khe se rwna. Tabuk khe chwng sabo kisa lok hinwi nailaio, bai bai chwng khoroknwi. Ang tai loknani muchungo. Mui song paikha, amo khe bai songo, ani bai chikon songmani mane borok mui songkha hwnkhe thogo amsai kheno. Borok khe borok tabuk nwngnai. Tei basi kotor bwkha. Ma, khe bai kotor. Basi kon. Boni samung surung kha tamo. Bai kha bani. Samung kotor pai kha tamo boni samung kotor. Sma tma nana mungsa sama. Oi, mungsa nai ang tai. Nali ang tai. Bono mangso tobo, bono songo, bono chario, bo khe. Ang no songo, thor thok ka. Rang malik. Thor thok ka. Rang malik, ang no rang malik. Aiya. Ang lai sama tai nang. Ang to waisa tei sakla khana soni khlai taibo mai rok kaito di tei pharan di. Oh. Agar borok suruk nang sui ang bito kha. Orang kisa bejal ong na. Borok bai painai ang joto yapha to painai ang akon jaga no ta. Mula tin kani twi phika. Ang bai ma poi tadi, ma poi tadi. Ai thik khe do, aga khe camera khai khe hinjago. Hai? Comment hamya rok khai jagya no le. Mane kok sinjalai haya, mane o mane comment hamya ta hinjak. Abo to kaisa khe to hino. Bini vlog rok bo nukha, oisa oisa. Bablu si phunuk ble jut kha. Boni vlog no de. Tabuk khe bai song nogo thangsinai, borokno lama o twi rina phaijak, chwrai khe naidi bini yong da kaisa salo bamjagwi tongkha. Ai, chwng joto nong nok se thanai do. Lulu. Hindi, hindi. Pal khe hindi. Pal khe. Hindi, hindi, hindi. Bola na. Bola na, thanai tongse. Tata khaidi, tata khaidi, tata khaidi, yang song. Tata khai. Hai? Thanai bo, bola thanai, ola, ola, aro hindi.